зӀамига волаш Ӏомадаьр кхерийта даь йоазув санна чӀоагӀа да оал. Цудухьа бера хана денз шоай къаман мотт бувца Ӏомаде деза вай зӀамига бараш. Оалаш ма хиллара, мотт дӀабаьлча, къам дӀадоал. ХӀаьта вай даьша тӀехьен-тӀехьленна кхоачашдаь, лорадеш вайга хьакхаьчийта къамах доккха хоза гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ лорадеш дӀахо дӀадахьа декхарийла да вай. Мотт цӀагӀа бувцаран совленнахьа массанахьа бувца беза. Ишколашка, берий бешамашка терко е еза цу деша. Доккха декхар кулгалхошта латт. «Волшебный замок» яхача берий беша дӀаяхьа мероприяти наьна меттацара безам совбоаккхаш кийчъяьяр. ГӀалгӀай гимн оалаш дӀайолаяьр мероприяти. Марша доагӀалда тха хьамсара хьаьший. Бераш, моаршал хатта вай хьаьшашка. Марша доагӀалда шо, хьаьший. Уйла маьрша йоагӀалда вайна. Сийрда маьрша йоагӀалда вайна. Мултар маьрша дахалда вайна. Дукха дахалда, бераш. Шоана ма харра хьатӀакхаьчай гӀалгӀай метта литературни хетаяь декада. Таханара вай вӀашагӀкхетар хетадаь да цу декадана. Тахан вай цига хьоашалгӀа ена я ерригача Россе йоазонхой союз доакъашхо, иштта Союз журналистий доакъашхо, «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнала керттера редактор, поэт, йоазонхо Тамасханов Мухьмад Лайла. Лайла кӀоарга болх беш я берий литератураца. Цун дуккха тайп-тайпара берашта хетадаь книжкаш арадаьннад. Таханара мероприяте тха бераша тайп-тайпара бес-бесара иллеш, ловзараш, дуккха хӀамаш кийчъяьй. Таханара мероприяти дӀайолаеш гайта безам бар тхона берий сакхетам тохкаш дола ловзар. Берий сакхетам лакхбеш, хоза кийчбаь хьокхам бар берий беша болхлоша дӀабихьар. Наьна мотт бувцийташ, шоай къаман йоазонхой цӀераш хоатташ, цар кхолламах хаттараш отташ, олхазарий, оакхарий сурташ гойташ, цар цӀераш йовзе хьожаш, тохкаш, яхьаш оттаяр жюри доакъашхоша мах хоадаболаш. Аз ма аллара, шоана оаха гайтаргда берий сакхетам тохкаш дола ловзар. Са хьамсара бераш, вай хӀанз мел лакха ба вай сакхетам бӀаргадайтаргда. Мегаргдий? Раьза дий шо? Яхьашка ловзар ши тоаба я. Хьалхара тоаба маьлха зӀанараш, шоллагӀа тоаба хин тоатилгаш. ХӀанз аз дош лу хин тоатилгай капитанага. Золото у меня, как красивее, у кого, у кто бы, если лахташ е. Кто бы, им тотон. Е. Доккхашхой Кадзуева Алия, Балхаев Мухаммед, Мушагурова Амина, Овчакова Салима, Сапралиев Ахмед. ХӀанз дош лу маьлха зӀанараш тоабан капитанага. Со ва Сайфулла, со команде керте латташ ва, тха команда доакъашхой ба, тха команда цӀи я «Маьлха зӀамагӀараш». А доакъашхой малаш ба хьа, Сайфулла? Бовзийтал тхона уж. ДӀахьажал хьай доакъашхошка. Ибрагим, Динара, Динара, София, Сайфулла. Дукха вахалва хьо, Сайфулла. Бераш, хӀанз аз шоана довзийтаргда шун декхараш. Аз шоана хаттараш дергда. Нагахьа санна шун цу хаттарашта жоп гӀой, оаш кулг хьалаайде деза. Кулг хьал ца айдеш, шо меттара хьалуш хуле, шун балл духхьаларча команда дӀалургба. Дика дий? Тахан шун кхелхой, жюри, Тамасханова Лейла Магомедовна хургья. Цунца Мамсурова Фатима, председатель родительского комитета хургья, тӀаккха тха воспитатель Рукъет, Мужихоева Рукъет хургья. ДӀадолалу вай ловзар. Хьалхара яхь. Первый конкурс. Сиха жоп дала деза хаттараш. Нагахьа санна шоана са хаттара жоп нийса дала ховш хуле, кулг хьалаайделаш. Дац ма лелаш, кулг хьал ца айдечун хаттара жоп аз кхоачаш хулдац. Дика дий? Фу яхаш я вай паччахьалкхе? Фу яхаш я вай паччахьалкхе? Ховчо кулг айде. Россия. Россе паччахьалкхе, нийса я, Динара, Ӏа ха. ШоллагӀа хаттар. Россе кертера гӀала малагӀа я? Йовзий шоана? Москва. Москва я, Ӏа ха. ТӀаккха Россе президент малав хой шоана? Цо айдир кулг эггара хьалха. Владимир Владимирович Путин. Нийса йоах. Вай мохк фу яхаш ба? Ала сога тӀаккха. ГӀалгӀайче. ГӀалгӀайче. Вай мехкара кертера гӀала йовзий шоана? Магас. Магас я, нийса йоах. Вай мехка да малав? Евкуров Юнус-Бек Манангереевич. Нийса йоах. ШоллагӀа яхь. Шоана хьаювца еза шоашта мел хов гӀалий, юртий цӀераш. ДукхагӀа яха тоаба котъе. Дика дий? Наьна Наьсаре. Наьна Наьсаре йоах малха зӀамагӀарашка. Шолжа-ГӀала йоах. МагӀалбик. МагӀалбик йоах, нийса йоах. ДӀахо, Динара? Индир-ГӀала. ДӀахо? Илдир-ГӀала я, Илдир-ГӀала. ДӀахо? Кхы хьан оалда? Юрташ йовзий шоана, валлахӀи? Хьаал. Али-Юрт я, нийса йоах, тӀаккха? Кхы. Мужичи. Мужичи йоах, дӀахо? Кхы хой? Гази-Юрт. ГӀажи-Юрт йоах или Гази-Юрт йоах? Ачалкхе йоах Сайфуллас. ДӀахо? Хьаал, Сумая. ЧӀоагӀа. ДӀахо. Хьаал, Динара. Аьлий-Юрт. Аьлий-Юрт аьннад уже. Хьаал, Салима. Магас. Из вай кертера гӀала я, юрташ я вай хӀанз ювцараш. Динара? ЧӀоагӀа. Сурхой. Тоъяьнна хет сона, иштта дукха аьлар тха вай бераш. КхоалагӀа яхь. Оаш хьаювца еза шоашта мел бовзача поэтий, йоазонхой цӀераш яха еза. Янги Жамалдин. Мишта, мишта, Динара? Янги Жамалдин. Жамалдин Яндиев йоах, кӀезига хьаоаллац. ДӀахо? Осмиев Хьамзат. Осмиев Хьамзат. Йо, дӀахо, Динара? Салим. Салим. Сайфулла? Гагиев Гирихан. Гагиев Гирихан. ДӀахо, Сайфулла? Лейла Тамасханова. Лейла Тамасханова. Берий йоазонхо. ЙоалагӀа яхь. ЙоалагӀа яхь хетаяь я оалхазарашта, хьайбашта, аькхашта. ХӀанз хьожаргда вай шоана уж мел дика довз. Аз сурташ дӀахьокхаргда, оаш цар цӀераш йоахаргья. ТӀаккха цӀераш яхарал совгӀа цӀагӀара хьайбаш да, е аькхий да, е оалхазарий да хьаала деза. Дика дий? Хьажал укхаза, укх суртага. Хьалайдир. Уста, уста. УстагӀа. УстагӀа, устагӀа, овца, устагӀа. А хьайба да ер, аькхий да ер, оалхазар да ер? София. Хьайба. Хьайба да, хьайба да. ДӀахо? Газ. Газ. Гази. Ер хьайба да, аькхий да, оалхазар да? Хьайба. Хьайба да. Барсук. Ший меттара вагӀаш, цӀогӀа хьекха йиш яц. Хьаал. Бараш дуарг. Малвар кулг айде? Пил. Сай. Сай, сай, йос. Маймал. Маймал. Маймал, да? ЦӀокъ да, цӀокъ да. Бекарги, бекарги несёт Динарас. Молодцы. Индюк. ГӀалгӀай метта? Москал. Москал я. Боабишка, йоах Сайфуллас. Сабар потихонечку. Мишта, Сайфулла? Хена зокх еттарге. Къайг, йоах Сайфуллас, нийса йоах. Ворона, къайг. ЧӀоагӀа ала? ГӀаргӀура я. Алкашка, алкашка. ЦӀир-цӀир я. Синица. Синица. Ховш хургда шо. ЧӀегарг йоах. ТӀехьара дар? Кхокх ба, кхокх ба. Дукха дахалда. Сов агӀар сиха хаттарашта жоп далара, цхьаькха хӀама хатта безам ба са агӀарга. Са бе йоаккхараш фий? Хьадувцал сога ераш хӀанз. Мишта? Доадал. Доадал. Металл. Металл. Улитка. КӀормац, йоах. Новциск. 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 Баскил. Баскил, йоах. Наничи. Наничи. Светлячок. Дукха дахалда. Сона хӀанз цхьацца доакъашхо веза шун тоабачара. Хьавайтал сона. ХӀанз аз шоана хьалхашка Ӏодоастаде хьаса даарий сомаши. ХӀаьта шуна хьаса даараш Ӏа укх кӀезигача гулдергда, Ӏа сомаш укх кӀезигача гулдергда. Мегадий, оаш Ӏо дохкача хана цар цӀераш яха еза. Дика дий? Кхийттарий? Асфи, гӀалгӀай меттала. Комас, Ӏочуйла. ДӀахо. Ӏочуйла. ХьажкӀа я, Ӏочуйла. Ӏочуйла. Ер ваьлар ший хьаса даар гулдаьнна. Сона лой оаш хьаса даар? Сайфулла кӀезига тӀехьа висар хӀаьта аха. Цу тӀехьа тха берий сакхетам тохкаш дола ловзар чакхдаьлар. ТӀеххьара хаттар дала безам бар са берашка. Сенна беза наьна мотт? Из цӀагӀара болх бар цар. Товтнаькъан Софияс аргда, сенна беза наьна мотт. София, чӀоагӀа ала. Мехкахой, кӀезига да гӀалгӀай метта чулхьани, гӀулакхаш дувца йоазонаш. Цудухьа тахан гӀалгӀай метта лаьца дувца лоархӀ сона. Цудухьа тахан гӀалгӀай метта лаьца дувца лоархӀ сона. Мотт адама уйла лоархӀамел бола гӀирс ба. Меттаца гучадола дика мел дар хьакъ сакхетам. Из гӀулакх сий денаш мехкацара безам иштта кхаъ. Дийцалар гоцаш хоза койга маӀан долаш ба наьна мотт. Мерза ба наьна мотт лерга хезача, цхьаккха хӀамага коча боаца мах ба наьна мотт, цу тӀа йитина йиннака хӀамаш. Жумада яйта мухараш дешаргдар аз. Дешал аз. Баьстан уйре мо иллитинде, аса са мо доккх. Са даьшера машара бицас, са нанас ага ца хийста, са наьна мотт. Дукха яхал, София. ЧӀоагӀа хоза кӀоарга аьлар Софияс цун беза наьна мотт. Малхбузераш, оаш аргдий сен беза наьна мотт хьа? Сайфулла, чӀоагӀа ала. ХӀана алцах наьна мотт, хӀана аьлча нана далар хӀама дац санна цига. Нана нийса оаха тӀабаьб наьна мотт. Эггара хьалха бера хоза ший наьна мотт, ший нана санна бера беза ва. Дага гарга бахьа сона гӀалгӀай мотт. Деша говзал сона енна бусалба база гӀалгӀай мотт. Дукха вахал, Сайфулла. ХӀаьта безам бар са кӀезиг-дукха бейташка ладувгӀа. Ювцаргьий оаш? Бейташ ювцаргьий оаш? Хьаювцал тӀаккха, малав хьалхара ювцаргьяр? Фатташ бераш, эздел ваца ди, из ди, из дахи, мишта эздел, чура тера, вахта ди, из ди, из шера, мерза ди, из ди, из кхаь, эккхий бутт, из долча, халаш бераш эздел ваха, веза цхьаккха гаьна ваха. Динара, Динара, а малав из язъяьр? Из тӀехьара йиша байт язъяьр малав? Лейла Тамасхановна. Ажахо баьцара сийна тӀа, ахкики доккхар сима би, юда дазди меккхарца, шех-шеха бераш шугули, илли лакха халха дола, адамашта массанахьа даха. Язъяьр малав хой хьона? Лейла Тамасхановна. ГӀара-гура йоккха би, дакъа тхамаш дестари, йоагӀа гури, йоагӀа йица, ташу канаш долдари. ГӀалгӀай мотт са боча мотт, хӀанзара са наьна мотт, хьо са гӀоза лахам да, ираз да вай къамаьл да, даьдас нанас хьебу хьо, нанас даьдас хьебу хьо, хьоца дакъа хьадала, дега уйла да хьо са, цӀи пӀале бадаш, са зӀамига дегчи гӀа. ГӀалгӀа аьнна ваьв са нанас, даьхьа бахьа вахаргвай, буча йолаш нана Кавказ, бакъ ушаш латтаргвай. Кхобалге къаман шийри, лолиге аз чина я, нагахь аз кӀезига хуле, фу дола да аз даьхьа дохк. Даймохка бахьан вала, сона мала хала дац. Дукха да са хьона дала. В горах, где вечно светит солнце, там, где Кавказ живёт народ. И он немного, но он гордый и вечно славный тот народ. Каждый год рождаются сыны Кавказа, алые джигиты, мудрецы, весёлые и дружные ребята, их называют ингуши. Тушка. Кулгача кокар даьс балас, кискача комлаш гулиге. Хоза шо оттар дед хунас, со дика йигадар. Малув яздаьд? Лайла Тамасханова. Хьамсара кхелхархоша, берий мах беш хье, оаха шоана гойтаргда «Дарянка» яха халхар. Мел лоархӀам болаш я укх тайпара яхьаш дӀакхахьар. Царех хьабоалача пайдах а, берий балхах а мах хоадабеш дийцар литературни журнала кулгалхочо Тамасханаькъан Лайлас. Моаршал да шуга массанега, хьамсара бераш. ЧӀоагӀа боккхача лоӀамца хьажар тхо шоана харашка. Белгга хоза гӀалгӀай мотт кхетабеш бувца хьажар шо шоай вӀаштӀехьадоалачох. Сона тхох лоӀам хилар. Амма дикагӀа е, кӀезига толашагӀа е вай оале, белгалонаш яха йиш йолаш хӀама да. Сона чӀоагӀа хоза хийтар маьлха зӀамараш шоай хьокхам болабеш. Царна аз пхиъ оттаяьй. Хин тоатолгаш диъ мара оттаяьяц. ТӀаккха шоллагӀа хьокхам барий вай? Цох 13 оттаяьй аз маьлха зӀамарашта. ВорхӀ мара кхаьчаяц хин тоатолгашка. Сайпуллаи Ахьмади барий яхьашка баьхка? Сайпуллас ялх яьккхар, хӀаьта Ахьмада бархӀ. ЦӀагӀара болх шиннена а пхи-пхи оттаяьй. ТӀаккха байташ геттара хоза йийшар оаш. ХӀаьта а царна юкъе белгалонаш я. 24 дакъа кхаьчар маьлха зӀамарашка, 23 хин тоатолгашка. ТӀаккха нийсса уж ӀолаьрхӀача, 72 маьлха зӀамарашкеи 46 хин тоатолгашкеи кхоачаш маьлха зӀамараш котъяьлар. ГӀалгӀай багах бувца мара юкъедоагӀа кицаш, дувцараш, фаьлгаш дайзийтар берашта. Иштта цар шоай низаца массанена дог гӀоздоаккхаш, «Кхо кица йола газа» яха фаьлг оттабар сцена тӀа. Гуш дар берий начал, уж гӀозбалар шоаш боахача толамца. Луца, луца, яхаш хьалеца йоккха саг, цунах хьалех кхо газ, цхьа газ цхьа кица йолаш хиннай, шоллагӀа газ ши кица йолаш хиннай, кхоалагӀа газ кхо кица йолаш хиннай, цхьа кица йола газ цхьа биг еш хиннай, шоллагӀа кица йола газ ши биг еш хиннай, кхоалагӀа кица йола газ кхо биг еш хиннай. Цун ирана ши бигаш цӀагӀа йита яхай кхо газ. Айса дӀайоал, дӀайоал. Яжа, яжа, йоах. Хьаядараш вий хьа? Детта кажигаш да. ХьалаьгӀараш вий хьа? Аз мукъажий школе тӀа мархо. ЦӀук фу дегаш да хьа? Аз веа керт. А, хьадит аьсу. Ши-ши хьалвиза, игаш чаркаш жур чуахча китёкас. Аз ши кит махка низая. Сам низая, сам чуя. А, хьамачаялёва, газ, гуза. Сенят заят заё. Аядараш вий хьа? Яхтак азаразе. ХьалаьгӀараш вий хьа? Муъзе, сакъамласын, аз эсмарас хох. ЦӀук фу дегаш да хьа? Аз яам кхецо. А, хьадит аьсу. Шакокет хьалвиза, игаш чаркаш жур чуахча китёкас. А, хьамачаялёва, газ, гуза. Сенят заят заё. Аядараш вий хьа? Яхтак азарже. ХьалаьгӀараш вий хьа? Нехта йина, морца мога жива, къара къува хьайба ма. Иштта мукъа баьхар майрача газу ший новкъостий. Мероприяти чакхйоалаш книжка-выставка лаьца дийцар, иштта къонача илли алархоша иллеш а даьхар. Меттаца хьоашал тосаш цхьа дакъа дар бийрий беш дӀадихьар. Иштта зӀамига болча хана денз царца болх бой, вай меттахьал лакхача ларде латтаргда.